Eh, baa ndak mangecek ang. Rokok sabungkuih ang mintak, saslo den balian ang mah. Materai 10.000, 100 buah. Gilo ang mah, 100 buah mintak materai 10.000. Padahal pitih den tu, cak mintak se pitih lansuang ka den lai. Jaleh lo den agiah ang pitih. Ka pai ka Japang, eh, dah. Iyo, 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 pai, pai. Den pai ka Japang, den, Japang lah malu den. Tolong, tolong den. Kini. Lah mambana. Kini ko nan paralu, bali rokok sabungkuih lo. Jadi. Cari materai. Materai. 100 buah. 100 tu pitih den agiah ka ang ko. Materai 100 buah. Tapi kalau pitih ndak bae doh. Ah, jaleh se lah. Banyak lah gaya ang kawan. Ya, apo, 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 leh. Yolah. Wah, surek ko kan masuak leh, wah. Ah, yolah, tunggu sabanta lu. Lah nanyo-nanyo, yo, yo, tunggu sabanta lu, ni, saya cari materai jo pos dulu, ah. Oh, barangkek kapa tu, ah, tingga. Ah, kurang kini ko. Sambarang lah. Veloz. Surya. Kalau dipikia-pikia, lai ndak kejam den ka si Tabuak tu, yo. Den mintak rokok sabungkuih, materai 100 buah. Nyo ndak paniang paja tu, tu. Kadang ibo lo den mancaliak, eh. Nyo kawan ketek dek den. Sapalalok, sapatiduan, sa-WC iyo lo. Tapi ndak baa tu doh. Kalau ndak ka inyo, ka sia lo lai. Inyo nan bisa diarokan nyo. Amak e banyak pitih. Eh, ndak baa tu doh, nak. Nah, tu doh. Nan jaleh, inyo dapek karajo di lua nagari. Tapi den ragu lo. Nah, tu doh. Tampilan den kan lah mayakinkan, boh. Aden baurusan samo urang kapa, urang Japang. Yo, nak. Tapi angek tu pakai baju, wah. Biaso duduak di kadai pakai sarawa pendek, eh. Ni mangancak lah, yo. Den telepon lah Tabuak tu, tu. Lah dapek rokok tu. Nak marokok den dari pagi tu, ah. Iko baa ndak babuah ko. Payah den mananam, ndak tumbuah buah tu. Ngapa jago manelepon den tadi ko, ah? Ndak mau basaba, tunggu dulu, ah. Hah. Mau nyo reject dek paja ko, ko. Ah, yo baluik paja ko mah. Aden paralu nyo reject lo telepon. Pasak ang se taruih. Aden lah paniang lo mikian ang ko mah. Ai, beko lah nelepon ang ko ah. San siang ko mah. Eh, nyo reject juo baru lah. Yalah, mungkin nyo sadang fokus mah. Sadang fokus mancari rokok samo materai 100 buah. Yo. Yo gigiah paja tu nak. Kadang den salut lo jo inyo. Tapi baa lah. Ah, nan dimintak dek paja ko patang yo, lupo den nah. Antah rokok sabungkuih, antah rokok satangah dimintak ko. Sasak jo telepon den tadi ah. Ndak mau basaba doh. Aduh. Deh, iko proyek ado nan salasai cak lah tu. Ah, caro nan iko. Sakali den pernah kanai yo, malah den semen urang sasak. Lah kanai se namo den. Ndak salasai karajo den cak lah tu. Yalah, carilah rokok lu nak, rokok pi sabatang antah sabungkuih dek paja batang ko. Aden pangana den ko cok ilang-ilang timbua samo mode sinyal mode. Yalah, buah lalu. Itu den lu. Eh, malu deh. Sakik palo di paja ko mah. Iyolah. Anu. Eh, paja ko manyasakan se, untuang paja ko dek kawan den ko mah. Indak, antahlah manga den nyo tarantau ka Japang jauah. Weh. Sa mah, jadi pitih ko mah. Wah, basi banyak lah ko mah. Ado becak ko ilang den sadolah ko mah. Ko proyek ko ah. Oh. Basi dulu ah. Datang di lua dek urang ah. Ilang den ko mah. Aden sabalun dapek mintak paja ko, aden ndak nio basobok jo inyo lah. Sobok jo inyo beko ado jo syarat tambah lai. Paja nak baraka tu. Paralu se inyo yo. Mati se lo. Salasai ciek-ciek lo. Anak. Wih. Sobok tu paja ko mah. Hoi! Oh, hoi, deh. Mari lu. Eh, Pen. Deh, sobok lo den di paja. Pen, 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 pen nyo kecek. Yo, namo Mang Stephen mah. Mangkonyo den Steve namo den urang Japang tu mah. Ndak nio. Mari ang lu ka Mang. Tunggu lu, den paralu santa, santa. Kamari lu, ka Japang indak? Yo, yo, den sasen dulu. Kamari lu. Eh, yolah. Nanti lah den. Deh. Pen, pen, pen nyo kecek ang. Babang stek, abang ang ko mah. Abang-abang adang ko ah. Salasai urusan ang ko. Duduak lu, duduak, duduak. Yolah. Maisak tu. Eh, den pakai lu baju den baliak ah. Eh, iyo. Paso tampilannyo seperti itu. Apo lubang ni baju ang tu? Oh, iyolah. Tapi agen pemberangkatan ka Japang. Ang ka pai ka Japang indak? Iyo, iyo, den pai. Nah, tu mako pai, den. Kecek den. Sakik kapalo den nang ko mah. Manga lai? Salasai cak lah den tu. Jan suruah tu se. Den tahu den sampai kini dah lupo den. Bara ari den mikian nang tu. Lah puta-puta lo den jalan. Syarat yang mintak batang se, ndak takana den tu. Antah mintak rokok satangah, antah sabungkuih. Bingung den nang, lah bara ari den mancari nang tu, puta-puta den nang tu. Beko, aden turuik ang, batambah lo syarat ciek lai. Ang kan murid tu gayang kalau kawan mah. Yo bodoh ang nak. Sajaleh-jaleh tu den sabuik ka ang sabungkuih. Malah ang lo mangecek nio bali saslop. Sok lo gaya ang gai. Kini nak den nak mau tahu do tabuak. Kalau nio ang pai ka Japang, ang turuik ang kecek den patang. Sakali 24 ari, ndak basobok dang apo nan den mintak, ang batal ka Japang. Anguih. Banyak lah, Sempat lewat mah. Ndak jadi ang barangkek tu. Atu barancak dang kini lai. Barancak-barancak jo kecek ang lai. Lah den sabuikan mah, syarat tu ang penuhi cek den. Ah, berarti rokok anak. Ya terserah lah, kan patang den suruah den sabuikan syarat den mah. Rokok ko, lai do den, lai pangana feeling jo den rokok sabungkuih mah, tapi den ragu-ragu kadang kan pangana den ko nak di badan nang mah. Ah, mangkonyo buta-buta den patang tu, bara ari den mancari tu tu. Den telepon nang sagan lo den raso. Ko batambah lo, ancam mangko den diam-diam cari patang nang. Ko minta rokok ang ko ah. Ah, sungkah lah rokok dang ah. Ah, mode ko ka rancak. Dari patang mancari rokok ko lah, sampai video ko alun salasai lai doh. Iyo, lah paling binguang den. Yalah, kini syarat tambahan se ang carian lai. Apo tang cek lai, nan kaduo? Yang kaduo, patrai. Ah, tu lah mulai cadiak ang tu mah. Ah, tu baru cadiak ang. Kini pado balamo-lamo, batambah jo durasi, batambah jo karajo den. Pado ang baranti ka Japang, rancak ang pai cari materai tu kini. Cari materai lo. Yo. Capek lah beko, abih wakatu lai ko, aku urang Japang tu lah manelpon-nelpon den ah. Saba lah lu, ang sasak-sasak lamang se ka den. Eh, mati lang, tabuak. Cari lah dulu. Den pikia di ma urang manjua materai ko dulu ah. Di fotokopi. Banyak urang manjua materai. Den cubo tanyo urang toko bangunan, ndak doh nyo manjua materai tu. Kanai-kanai bae den juo urang. Kalau ka toko bangunan, ndak materai ang diagiah doh, batu. Batu. Gilo apak tu mah. Pai lah, cari, cabut lah, cabut lah. Fotokopi ah. Macam cari lo. Cabut lah, lai. Ang ingek den taruih. Cabut lah, lai. Pai lah cari, lai. Yolah, yolah. Ai den lai. Ibuik siang dari tadi mah. Capek lah, Stek. Beko talambek ang ka Japang, mau pek-pek. Yo, ang tunggu se lah den. Tanang lah ang. Mati lah ang. Den karajoan ang. Nan jaleh den lah dapek rokok. Salamaik den samalam ko. So, den mintak lo rokok, Diak. Rokok tang lo. Hah? Sabatang isinyo. Kotak iyo sabungkuih, isi sabatangnyo. Ah, yo baluik paja ko mah. Yo karajoan se den.